Cześć, w moim drugim displayu na temat znowu jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie zakończyliśmy wtedy i znowu jesteśmy w Pokemonach, tak, i teraz możemy wyjść poza tak, poza myszką. Tak, chwilowo nie potrzebujemy mapy, a później tutaj ona daje nam mapę. To ja sobie pochodzimy, bo możemy tutaj sobie spotkać Pokemona, ale nie ma Pokebola jeszcze. I tak, kolejna walka z Pidgey. To jest pierwsza przemiana Pidgeotto. Tam, tak jak tam jak Bulbasaur, to jest pierwsza przemiana. Nie będę miał tak wielkiego. Ale tak. Tak. No i kolejna walka wygrana, UPA. Nie mogę używać spacji. Okej. No, bo wtedy tylko się nagrywa. Tak. Idziemy. I może to niebezpieczne, ale może... O, dobrze wiesz. Aha, fajnie. O. Będzie walka z PJ-em znowu. PJ. I to jest chłopak. Bulbasaur. Chłopakiem. Tutaj widać. O, tu. Widać. Z chłopakiem. Okej. Trzeba go sklepać, bo się wywali naszego Bulbasaura. O, nie pozwolimy na to. O, właśnie. I teraz używam... Tak, kolejna walka wygrana. I mamy chyba możliwe, że będziemy mieli 7 level. Tak, mamy 7 level i dostaliśmy 2 do życia, 1 do ataku, 1 do ataku do obrony, 1 do ataku specjalnego, 1 do obrony i 1 do szybkości. Jest! I dostaliśmy nowy atak. Tak. Teraz idziemy. Najpierw pójdziemy do Dr. Joy. Witaj, w centrum Pokemonów. Okej, wezmę się od ciebie na kilka sekund. I w ten sposób dziękuję za cierpliwość. Wziąłem wszystkie twoje Pokemony. Do zobaczenia. No, do zobaczenia. Kilkadziesiąt razy się spotkamy, na pewno. Ta muzyczka mnie irytuje, ale już nie będę kombinował. Tak. Hej, jesteś może z Play Tower? Więc znasz pewnie profesora Oaka. Tak. Przyszło jego zamówienie. Może je zaniesiesz? Otrzymał paczkę Oaka od sprzedawcy. Idziemy. Teraz jeszcze pójdziemy w jedno miejsce, fajne. To później byśmy mogli pójść, ale to na chwilę. I tak. Jak nabijemy 2 poziomy, to kończymy dzisiejszy let's play. I powiem już tak, że to... No. O. I tak. Właśnie... Ojoj. I znowu nas złapali w drzewie.
Znowu PJ. Hej. Bulbazaur, idź. Idź, Bulbazaur. Lecz speed. Speedam. Tak, to będzie zabierało mu z życie. No i my się wiele tym nie przejmujemy. Dlatego jeszcze walniemy. I życie. W ten sposób później będziemy mieli inne ataki takie, ale to będą... Później będzie ich mniej. I... Jest! Mamy 15 punktów expa. Tak. Och, Jackass. Tak. Dołączyłem paczkę okowi. Ach! Moje zamówienie Pokeba. Tak. Chciałem mnie odebrać. Dziadku. Zapomniałem. Nie wezwałeś. A właśnie, mam dla was zadanie. O no, to był błąd. Pokédex. Automatyczny zapis danych spotkanych i złapanych Pokémon. Wczesna encyklopedia. Jackass i Gary. Weźcie to. Otrzymał Pokédex od profesora Oka. Musisz je łapać, by otrzymać komplet danych. O wam dziad do łapania dzikich Pokemonów. Jackass otrzymał 5 Pokeboli. A włożył Pokeball do kieszeni Pokeboli. Gdy zaatakuje cię, sprawdź już Pokebolem i spróbuje złapać. Ale to nie zawsze zadziała. Ale uciec. Musisz mieć szczęście. Stworzony komplet przewodników po świecie Pokemonów. To był moje marzenie. Jestem już na to za stary i poradzę sobie sam. Więc żebyście spełnili moje sen już dzień w historii świata Pokemonu. Boże, dziadku, a to mi, haha, nie chcę cię martwić, ale nie jest potrzebne. Wiem i pożyczę mu. Więc tak, i teraz zaczynamy. Tak, tutaj pójdę po mapę, tak jak mówiłem wtedy. Ha ha ha. Znaleźliśmy mapę od Dice. Tak, i idziemy. W tym
nic. A, mam coś. A, PJ. Bo załadam go trochę co? Próbując móc jeszcze raz, żeby móc być pewien, że Pokeball zadziała. Aha, zaatakował mnie. Wyjmę z tego Pokeballa. Bo tak. Ja jestem Pokeballem. Pokeball, idź. Będę miał samicę PJ. Tak. Mam cię. Złapałeś PJ'a. Ja, samicę. Oczywiście. Tak. No, mamy go w Pokendeksie. Tak. Nie. Już... Bulbasaur. Atakuj. Jest chłopak, więc... Poszukam jeszcze jednego, który się zazwyczaj gdzieś ukrywa. Ha. I znowu PJ. Ale mam pecha. No. Jest! To nie to... Ale mam fazę, spodobał. Ale ja nie. Aha. Teraz tak... Walniemy go. Jakby spudłował teraz, to bym był... Dobrze, ale nie spudłował. Jest słabo. No jeszcze mamy PJ. Ja jednego. Dobrze. I teraz jeszcze raz, jakbyśmy mu zadali. Oj, oj. Mało życia mi to daje. Bardzo mało. Udało się, teraz musimy zasuwać do miasta. Czy PJ, znaczy nasz... Nie da radę. Mam pomysł. Pokemony będzie on. Zadam, nim będę po jednym obrażeniu, po więcej. Będę jego zmieniał. Jej! Znowu mam wszystkie Pokemony wyleczone. Jest, jestem szczęśliwy. Tak. Pamiętam, że tutaj były fajne Pokemony jeszcze. Złapana, nie? Jakiegoś możemy złapać. O tu. O tu. Będzie jakiś. O. I oto i on. Spyro. Mamy Spiroła. Możemy go złapać. Tak. Wywalimy mu tak. Na niego tego ataku, ale niezbyt działa. Wracaj. Będą te 3 ataki, ale te 3 ataki, ale spoko. Znowu.